tempête, j'allais me rafraîchir la tête. Port d'Italie, au terminus, où s'arrêtaient des autobus. Un instant, je suivais des yeux ces autobus de grande banlieue, là le 285 pour Savigny depuis le Zing. Le 297 pour Longjumeau, si survivette. En champion du diable Vauvert, au milieu des haricots verts. Depuis la porte d'Orléans, il passait d'abord à Champlan. Je pariais sur ce vieux cheval aux portes de la capitale. 171, pont de Sèvres, comme un refrain au bord des lèvres. C'était une ligne à ma taille qui s'en allait jusqu'à Versailles. En remontant par la vallée, sous le viaduc de Viroflay, et vent debout, toujours à l'ouest, avant de retourner sa veste. Pour le 244, il n'y avait pas besoin de se battre. C'était une ligne de fuite, comme le 258. Avec seulement 3 tickets, on en avait pour la journée. À Port-Marly, dans les vitrines, il y avait la Seine et la machine. Au pont de Neuilly, en voiture, pour s'évader dans la nature. J'y enfonçais les portes ouvertes, d'anciennes grandes découvertes. Qu'à représenter sont inaptes les plus modernes de nos cartes, de Bougival à Saint-Germain, là où s'arrêtait le chemin. 262 pour l'élite allait jusqu'à Maison Lafitte. On y avait planté son arrêt à 4 pas de la forêt. C'était un voyage au long cours, passer le pont de Charlebourg, traversant la Seine à Besançon, derrière la ligne d'horizon. C'était devenu comme un rite d'aller aux lointaines limites, et juste en fermant les paupières, de franchir là-bas les frontières. D'où on ne voyait plus Paris, noyé sous les intempéries, dans les steppes au bord de l'Essonne, où il ne montait plus personne. Je n'avais pas laissé en plan les voyages de Magellan, ni jugé de trop grand format ce fait par Vasco de Gama. Et quand je trouvais ça trop long, je songeais à Christophe Colomb, devant changer la République pour aller quartier d'Amérique. Tout ça se passait dans la tête d'un machiniste à la retraite, qui aimait conduire par tout climat ses autobus de cinéma. Qui voyait encore plein les cieux des autobus de grande banlieue les vendredis jours de tempête précédant les dimanches et fêtes.